Щэбан Тыркуем къыщыхъугъ, щапӏугъ, илӏакъокӏэ Болэкъохэм ащыщ. Хэкужъым къыгъэзэжьыгъэу зыщыпсэурэр илъэсих хъугъэ. Тятэжъхэм къызэраӏотэжьыщтыгъэмкӏэ, тилӏакъо Кавказ зэо лъэхъанхэм адэжь Тыркуем кощыжьынэу хъугъагъэ, еӏо Щэбан. Джырэ уахътэм унэгъо тӏокӏитӏум ехъу мы къэралыгъом щэпсэу. Болэкъохэр нахьыбэр къызщыхъугъэр къуаджэу Хэусай. Джыри хэкум имыкӏыжьхэзэ, мыщ фэдэ чылэ зыцӏэ щыӏагъэу аӏо. Хэкужъым сыкъэкӏожьынэу сызщыгъэ сянэ-сятэжъхэм къаӏотагъэ тхыдэжъхэр ары, ежьым къафаӏотагъэ тхыдэжъхэр ары, ягу къинэжьыгъэхэр ары. Арэу тыкъэтэджагъ тэ. Сэ сятэжъы иапэрэ къорылъфыгъ сиӏ. Илъэсий нэс сятэжъ сыригъусагъ. Сянэ-сятэхэр къалэм дэсхэу, сэ чылэм сыдэсыгъ. Бзэри арары къызгъэнагъ. Тшынахьыкӏэхэм къагурэӏо, гущыӏэшъухэрэп. А лъэхъаным елъытагъэу хэку Хэкужъ, арары тызыпӏугъэ псэ къытэзытыгъэр. Тыгъэзэжьын фай зы лъэхъан кӏо илъэс шъэныкъо ипэ узэкӏэӏэбэжьымэ Тыркумкӏэ зы гупшысэ горэ къежьэгъагъ, тыгъэзэжьын фай. А гупшысэ къызежьэм зыгъэзэжьытхэмрэ зымыгъэзэжьытхэмрэ яӏоу афэдэу зы мыст щыӏагъ, зэнэкъокъухэу. А лъэхъаным тыкъихъуахьыгъ. Тэри зыгъэзэжьытхэм тащыщыгъ. Кӏо, а лъэхъаным къэзгъэзэжьыгъэу къэкӏожьыгъэ макӏэ дэд. Ау яӏо къадэхъугъ. Щэнгул, Мэфэшхо Щэнгул ащми ащыщ. Итӏани Чурмыт Наджи ащми ащыщ. Япэ дэдэ къэкӏожьыгъэхэм ащыщ. Сэ япэ дэдэ Къэбэртаем сыкъэкӏуагъ. Япэрэ адыгэ фестивалым Тыркумкӏэ къэшъокӏо гупэу афэдэу тыкъэкӏуагъ. А лъэхъаныр ары къытфаӏопщыгъ. Тыркумкӏэ шъукъэкӏожьы зыхъукӏэ ятӏэ къыздэшъухь, мыжъо къыздэшъухь, мыжъошкъэй къыздэшъухь. Тятэжъ, тянэжъхэм якхъалъэхэм ядэтэкъот яӏозэ, афэдэу мыскӏыгъ. Ар а мафэхэр гъэшӏэгъонэу щытыгъ. Щэбан ицӏыкӏугъом щегъэжьагъэу зэхихыгъэм, зыхишӏагъэхэм къахэкӏкӏэ къызэригъэзэжьын фаер гукӏэ сыдигъокӏи зыдиӏыгъыгъ ыкӏи ар къыдэхъугъ. Исэнэхьаткӏэ псэолъэшӏ, мыжъом, гипсым, тхылъыпӏэм пкъыгъо дахэхэр ахешӏыкӏы, сурэтхэр хеупкӏых, псыкъечъэхыпӏэхэр пчъэӏупэхэм, шхэпӏэ щагухэм адешӏыхьэх. Иӏэшӏагъэхэр чӏыпӏэ зэфэшъхьафхэм ащэолъэгъу, ыгъэкӏэракӏэу, исурэтхэр гъэдэхалъэу, нэр агъэгушӏоу дэпкъхэм апылъагъ. Щэбан, мары пкъыгъо гъэшӏэгъонхэр гипсым, мыжъом ахэошӏыкӏых. Мыхэмэ яшӏыкӏэ сыдэущтэу къызӏэкӏэбгъэхьагъа? Тиныбджэгъу горэм Шхапӏэ горэ иӏ. Ащ ӏэшӏухэр ешӏых. Кӏо, щыугъэхэр ешӏых. Мыхэр тэ фэдэ хъун нахь дахэу дгъэлъэгъона, тэ фэдэ хъун тыщэна, нахь лъапӏэ тэ фэдэ тшӏыта? Жъугъэкӏэрэкӏэнэу Дгъэкӏэрэкӏэрэ, ары. Ти мыр интернетым щытлъэгъугъ. Картоным хэшӏыкӏыгъэу щыт. Ти мы фэдэ зыгорэм тыкъегупшыси, Баклава яӏо Тыркум. Мыщ баклава дэдгъэуцоу, шӏухьафтынэу яттын фэдэу, афэдэу къэтгупшысагъэ хъугъэ. Итӏани, кӏо, хэдгъэхъуагъ, адыгэ мотивхэр тетшӏыхьагъ. Джы мыр тхылъыпӏ зыхэшӏыкӏыгъ. Ары, картон. Мыдрэ пхъуантэр нахь ин ыкӏи лӏэкъо тамыгъэхэр тешӏыхьагъ. Мырэу инэу кӏэтыгъэ Адыгэ бэракъэ дэтлъхьэу шӏухьафтын яттын зыхъукӏэ, адыгэ бэракъэ мыщ дэлъэу зэрэщытэу яттын. Кӏо, мы къамланри Адыгэ напэ тетын фаеба, ащ пае джы тамыгъэхэр тесшӏыхьагъ. Мы тамыгъэхэри ошъогум узиплъэкӏэ тызэрис галаксием кӏо жъуагъохэр ошъогум теошӏагъэба, афэдэу мо Лъэпкъ тамыгъэхэр. Лъэпкъ тамыгъэхэр афэдэу итшӏыхьагъэ хъугъэ. Мары узеплъкӏэрэ ежьашъоу тыжьыным ышъо къеогъэубыты. Сыда мыхэр зэрэбгъэлэжьхэрэр? Мыр краска лъэпкъитӏукӏэ сэшӏы. Япэ дэдэ формэу естытэ, плъыжьымэ плъыжьы, шӏуцӏэмэ шӏуцӏэ, гъожьымэ гъожьы сыдми. Ащкӏэ сэлэжь, яужым мы тыжьынышъор къэзытырэ краскэхэр щыӏэх. Металлик краска яӏошъ. Тыжьын, джэрз, дышъэ афэдэ теплъэхэр иӏэу. Ащкӏи кӏэкӏэу олэжьы. Мыри Мыекъуапэ идамгъэ ары. Зышӏэрэ зеплъыжьэ къыгурыӏонэу щыт. Мары тамыгъэ зэфэшъхьафхэр тетэу пхъонтэжъыем щыт. Мыхэр лӏэкъо тамыгъэу зиехэр ошӏэха? Загъорэхэр сэшӏэх, ау зэкӏэ икӏэрэп. Тхылъым дэтэу слъэгъугъэхэр ары. Етӏани, кӏо, джэгухэм, адрэхэм зыгорэхэр ащыслъэгъугъ. Сигу къинагъэхэр тесшӏыхьагъэх. Сэ зыгори зыфэсшӏыжьыгъэп. Нахьыбэм мыр Саният мы фэдэ горэ илъэгъуамэ, игу рихьыныягъэба? Гупшысэ хэтэу ар сэгъэцакӏэшъ, мафэ горэм Саният ма сэӏошъ, сэт. Дэгъу, опсэу. Болэкъо Щэбан мы пхъонтэ цӏыкӏухэм яшӏын зыфежьагъэр Адыгеим къызыкӏожьыгъэм щегъэжьагъ. Дунэе хъытыум рилъагъощтыгъэх, ежьым фэшӏын шӏуа ыӏоу упчӏи бэрэ зэритыжьыщтыгъэ. ӏоф мыублэм блэ хэс зэраӏоу, ыӏэ нэмысэу тӏэкӏурэ хэтыгъ, ау зыфежьэм, зэкӏэми агу рихьыгъ, ежьми гухахъо хигъотагъ. Яинагъэхэмкӏи ашъохэмкӏи зэфэшъхьафхэу пхъонтэжъыишъэм ехъу ӏэпэӏасэм ышӏыгъ, шӏухьафтынэуи аритыгъ. Щэбан, къызэрэзгурыӏорэмкӏэ, зы пхъонтэжъые ишӏыкӏ непэ къытэбгъэлъэгъущтыр. Зэрэтшӏытэ къышъуфэсӏотэнышъ, картоным зимыдзым пае Картоныр зэфэшъхьафэу зэтеогъапкӏэ, пхэнчэу, зэм имыст моум фэдэу макӏоми, игъуанэхэр моум фэдэу макӏоми, адрэм фэдэу къэкӏон фай. Афэдэу зэтебгъапкӏэжьэ картоным зидзырэп, зиӏуантӏэрэп. Афэдэу сэ мыхэр зэтезгъэпкӏагъэ хъугъэ. Етӏани пхъуантэм инэзхэр моум фэдэу, моум фэдэу теогъапкӏэ. Зэфэдизэу ар къыхэоупкӏышъ теогъапкӏэ. Мыр зытебгъапкӏэ нэуж, мыр зытебгъапкӏэ нэуж, мы нэзхэм гъуанэу къафэнагъэм, гъуанэу къафэнагъэм мы шхынхэр сытхэр яшӏы зыхъукӏэ мыстым тыраӏубэ тхылъ. Мы тхылъымпӏэкӏэ мы нэзхэр ошхэжьы ары. Огъэпытагъэуи мэхъу. Итӏани ар зыухы нэуж мыр къисыупкӏыгъэу щыт Майкъуапэ итамыгъэ. Занкӏэу ипэ дэдэ мыр теогъапкӏэ. Итӏани клее мыщ къыщыофэшъ, клее мыщ къызыщыпфэжьы, мыр цӏыкӏу-цӏыкӏоу пыотхъы, тхылъымпӏэр загъори уфырзэу ар оуцӏыцӏи, форм ритынэу. Пкъы кӏэтэу иӏэнэу, арыба? Ары. Апэ рапшӏэу тамыгъэр Япэ рапшӏэу, ары, тамыгъэр теогъапкӏэ. Итӏани, кӏо мыщ тхылъымпӏэр зытебгъэпкӏэжьы зыхъукӏэ, къытепщы фэдэу мыр зэрэтебгъэпкӏагъэр гу лъыптэрэп. Хэшӏыхьагъэм фэдэу Хэшӏыхьагъэм фэдэу мэхъу. Мыр теогъапкӏэ тӏэкӏу пэтышъ, итӏани тӏэкӏу огъэуцӏыцӏынэу. Етӏани клей щэофэ. Етӏани иджи клей щэофэ. Мы зым зэкӏэми хэуупкӏыгъэ тамыгъэри зэкӏэ изэгъусэу клей щэофэшъ. Бгъуитӏумкӏи ошхэ. Ары сэшхэ. Зыгъушъыжьын нэуж узфае шъомкӏэ огъалэ ары. Макӏэу хэогъаошъ, цӏыкӏу-цӏыкӏоу утеозэ ошӏы, щыпхъорэп. Мэкӏэ-макӏэу Мэкӏэ-макӏэу ары. Анахьэу ежь тепшӏыхьэрэ тхыпхъэр, тамыгъэр хэогъэщы. Сурэтыр зэрыпшӏыгъэр мыгъощэнэу о уилӏэкъо тамыгъи теошӏыхьэ, ара, Щэбан? Уӏэпэӏас, мыхэмэ гухахъо ахэогъуатэ. Джыри узэмыплъыгъэу Зыгорэ пӏэ къибгъахьэ пшӏоигъо ӏэшӏагъэ горэ щыӏа афэдэ? Тыжьыным сыдэлэжьэнэу сыфай, къысдэхъунэу селъэпагъ. Болэкъо Щэбан зыдэлэжьагъэу ишӏыкӏэ къызӏэкӏигъэхьагъэмэ зэу ащыщ гъучӏ ашъоджанэр. Ащ фэдэ шъуашэхэр заохэм зыщалъэщтыгъэх, щэбзащэр пкъышъолым хэмыхьанымкӏэ, сэшхом укъымыуӏанымкӏэ мыхэр псэбэб афэхъущтыгъэ. Мыр ӏалъэ фэдэу щыт, моум фэдэу. Моум. Къайщыгъэу. Ары. Мощтэу арыба? Моум фэдэу. Адэ, мары кӏо мыр зы пкъыгъу, мыщи ишӏыкӏэ уеплъыгъ, ухыгъэу зы пкъыгъо горэ пшӏыгъа мыщ хэпшӏыкӏи? Мары мыр сшӏыгъ. Мары. Мыр сыухыгъ. Апэрэу сыд фэдэ пкъыгъуа пшӏыгъагъэр? Апэрэу сшӏыгъагъэр колледжым седжэзэ, мы кӏо Чанаккале зао яӏошъ Тыркум зэошхо горэ яӏ. А заом елъытагъэ сурэт горэ слъэгъуагъ. Ар моу мыщ фэдэу гъэпсыгъэу дзэлӏ горэ Кӏэрахъо иӏыгъэу чэ фэдэу сшӏыгъагъ. Ар егъэджакӏом шӏогъэшӏэгъоныгъ, мыр тэ фэдэу зэхэбгъэуцуагъа, ащ гъучӏ хэслъхьагъ, тэдэ щыошӏа? Кӏо къэсгупшысагъ, пшъыжьэу сызрылажьэрэ кӏо лъакъо зыпшӏыкӏэ зэхэу зэтетырэп, зыгорэ изгъэуцон фай сӏуи къэсгупшысагъ. Афэдэу яшӏэу къычӏэкӏыгъ. Уиӏахьылхэм ӏэпэӏасэхэр ахэтыгъэха? Адыгэ бзылъфыгъэхэм хадыкӏы зэпыт Тыркумкӏэ. Ар ари зэщтегъэу фэдэу яӏ. Мафэм уахътэ зигъотыкӏэ зыгорэ хедыкӏы. Хъулъфыгъэхэри ащ фэдэу щыт. Е пхъэм еӏазэх, е сэшӏа мыжъом еӏазэх. Ащ фэдэу ащ фэдэу къэкӏуагъ зэкӏи. Мыр мыстэу щытэп. Сэнэхьат сӏона? Афэдэу щытэп. Гухахъо Гухахъо, гухахъоу. Тыплъэмэ, мы пшъэшъэжъыер гипсым хэпшӏыкӏыгъ, адыгэ шъуаши щыплъагъ, адыгэ пшъэшъэ шъыпкъ тӏон тлъэкӏыщт. Мыр сыдэущтэу къэхъугъа мы пкъыгъор? Мы пкъыгъор ащ къэбар гъэшӏэгъон хэлъ. Иджи зы сурэт горэ слъэгъугъ. Адыгэ бзылъфыгъэ горэм исурэт. Ар газоблокым, гипсым хэсшӏыкӏыгъагъэп ар. Газоблок зыфаӏорэ лъэпкъым хэсыупкӏи, кӏо, сыухыгъагъэп, ау тэ фэдэми сшӏыгъ. Мы фэдэ пкъыгъом ишӏын бэрэ упэлъа? Унэм сызыкӏожькӏэ пчыхьэ зы сыхьат, сыхьатитӏу афэдиз зэрэ иуж ситрэ. Егъэзыгъэу Мы фэдэ уахътэм сыфежьэнышъ, мы фэдэ уахътэ нэс сылэжьэ, ар сӏорэп. Загъорэ сеплъы къодый, сеӏэрэп. Кӏо, мэфэ зыщызыплӏ икъудыин фай. Мары, мыдэ мыхэр хэупкӏыным гипсыр бгъэтэрэзыжьынкӏи нахь хьылъэ мэхъун фай. Ары, загъорэ зысшӏын нэуж кӏэркӏэу сэкъутэжьышъ, Иджы гипс щысэфэжьы, афэдэуи мэхъу. Ары. Мыр хэт ынэӏу фэдэу пшӏыгъа? Адыгэ напэ тетэу, узеплъыкӏэ зэрэадыгэ къэпшӏэн фэдэу. Афэдэу сеплъыгъ, чэрэп тэ фэдэу шъуеплъа? Дэгъу, къыхэщы ар зэрэадыгэ пшъашъэр. Болэкъо Щэбан ицӏыкӏугъом щегъэжьагъэу сурэтшӏыным фэнэӏосагъ. Егъэзыгъэ хэмылъэу иунагъо щыщхэм япортретхэр тхьапэм ригъэкӏущтыгъэх. Зыфеджэгъэ псэолъэшӏ сэнэхьатым къыхэкӏкӏэ дизайнерэуи лэжьэнэу амал иӏэ хъугъэ. Щэбан ылъэгъурэ, ыгу ыштагъэ сурэтхэм атришӏыкӏыжьынэу икӏас. Адыгэгу зиӏэхэм ащыщ. Иӏэшӏагъэхэм зэкӏэми адыгэ теплъэр къащыхегъэщы. Тыгъэ дахэ тыгъэ. Ресторантхэм уазыкӏахьаджэ кӏо моу мыжъо горэ ӏутыгъа, щытыгъамэ. Сэшӏа чӏыунэхэр щыӏ Тыркумкӏэ. Ежь къушъхьэм ежь кӏэхъуахьыгъэу, е псы къиугъэу, е зыгорэу. Ар мыстым унэм узыкӏахьаджэ, афэдэ горэм укӏэхьагъэ фэдэу, афэдэ теплъэ зиӏэ мыжъохэри мыстхэм, отельхэм, ресторантхэм яфэтщытыгъ. Етӏани мыстхэр щыгъу унэ яӏошъ, Тыркум мыст горэ щыӏ. Жьы зымыгъотыхэрэ кӏахьэу кӏэсхэу. Афэдэхэри бэрэ тыгъэпсыгъ. Уисурэтхэр сыда анахьэу зыфэгъэхьыгъэр, сыд фэдэ гупшыса хаплъхьэхэрэр? Сурэтэу сшӏырэр нахьыбэм слъэгъурэр ары. Е телевизионым щыслъэгъоу, е газет горэм, е фотограф горэм щыслъэгъоу. Ащ сызеплъыджэ зы адыгэ тема хэта пӏоу, сыгу рихьырэм хэта, афэдэу зы гупшысэ сигу къехьэ. Адыгэ темэ хэмытми хэзгъэуцон сэлъэкӏы. Мэзпчэн зысэлъэгъум, мэзпчэным илъэшыгъэ сигу къэкӏы. Тэ фэда мэзпчэнэ? Мэзпчэнэ шым фэдэу ӏэлэу щыт. Мэзпчэнэ бзыум фэдэу псынкӏэу къушъхьэм рекӏокӏы, щэбыбы, щэчъэ, игу щтэ илъэп ар. Янахь цыпэ дэдэм пысын елъэкӏы. Джа ищытыкӏэ къэбгъэлъэгъуагъ арба сурэтымкӏэ? Тыркуем ӏэшӏэгъабэ ӏэпэӏасэм къыщызэринэкӏыгъ, ау Адыгеим къызыкӏожьыгъэм щегъэжьагъэу ышӏыгъэри макӏэп. Мыекъуапэ ишхапӏэхэм ащыщ горэм Щэбан иӏэшӏагъэхэр пылъагъэх. Истамбыл дэт мэщытым исурэт бгъэшӏагъо фэдизэу уеплъ зэпытыгъэми уемызэщынэу гъэпсыгъэ. Сурэт тешӏыхьагъэхэр къыхэпшхэу, уеӏэми зыхапшӏэу, пкъыгъохэм якъэхъукӏи, къэбар гъэшӏэгъонэу апылъхэри емызэщэу къытфеӏуатэ. Анахь дгъэшӏэгъуагъэмэ ащыщ Болэкъо Щэбан Тыркуем ицӏыкӏугъо зыщигъэкӏогъэ къызэрыхъухьэгъэ унэм лъэпкъ тарихъым фэгъэхьыгъэ мыжъом хишӏыкӏыгъэ сурэт зэрэтыришӏыхьагъэр. Хоббиеу щыт зигугъу къэсшӏыгъахэр гипсэм хэсшӏыкӏыгъэу сэшӏа, картоным хэсшӏыкӏыгъэу. А хоббиеу щыт, ау мы фэдэ гори шӏыгъэн фай. Ар ары гупшысэм ипкъ. Ар сыгъэпсы зэхъум зы сурэт слъэгъугъ, Лъэпшъ сыджым гъучӏ тыриубахьэу. А гупшысэм щегъэжьагъэу Лъэпшъ исыдж дамгъэ, унэгъо дамгъэ теслъхьи, афэдэу сыдэкӏоягъ шъхьагъымкӏэ. Унагъо сыгъэпсыгъ сыдми сурэтымкӏэ. Тарихъыр къэпӏотагъэ фэд, арба адыгэм итарихъ? Адыгэм итарихъ, адыгэм итарихъ елъытагъэу унагъори къыдэсӏотагъ. Болэкъо Щэбан зэрыгущыӏэу ыгъэфедэхэрэр ныдэлъфыбзэмрэ тыркубзэмрэ. Адыгеим къызегъэзэжьым, урысыбзэри ымышӏэу, хэбзэ ӏофи ымыгъотыгъэу, иуахъти зэригъэкӏощтыр ымышӏэу зыщэт лъэхъанхэр ары исп унэхэм яшӏын зыфежьэгъагъэр. Ау мыхэр ышӏыным ыпэ Мыекъопэ районым Шъачэ лъэныкъом арыт исп унэхэр зэригъэлъэгъугъэх, ятарихъхэри зэригъэшӏагъ. Етӏани Щэбан ынэкӏэ ылъэгъурэр ары кӏишӏыкӏыжьынэу икӏасэр. Мыр сшӏыны зэхъум бэрэ сарылэжьагъ. Тэ фэдэу сарылэжьагъа? Мыщ къэбарэу пылъыр зэзгъэшӏэнэу хъугъэ. Етӏани мы ӏофыр зышӏэхэм садэгущыӏэнэу сыхъугъ. Ар. Сшӏырэри зэзгъэшӏэн фай. Мыр тэ фэдэ чӏыпӏэ щагъэпса, тэ фэдэ тэ фэдэу ягъэуцуа? Гупшысэу хэлъхэр зэкӏи сшӏыгъэ нахь, узеплъыкӏэ гъэшӏэгъон дэдэуи щытэп мыр. Ау игупшысэ имыст ары гъэшӏэгъоныр, итарихъ ары гъэшӏэгъоныр. Испэ унэ яӏо, долмэн урысыбзэкӏэ. Мысырым пирамидхэм кӏо ӏошъхьэ тэӏо, ахэм нэкӏэу кхъэхэр ярит. Хьадэ имылъэу ащ псэунэ раӏо. Псэр хьадрыхэ загъэпсы нэуж, загъэпсыфэ псэр ащ исын гупшысэ яӏэу. Кӏо ащ лъэӏухэри фашӏы, тхьэлъэӏухэри фашӏы. Мы Испэ унэм гъонэ цӏыкӏу мэфэ зэблэкӏ тыгъэгъаз тэӏоба мафэмрэ чэщымрэ зы зыхъугъэ, зэфэдэ зыхъугъэ пчэдыжьым, пчэдыжьым мыщ тыгъэр занкӏэу епсы. Мы гъуанэм имыст имэхьанэ ары. А мэфэ дэдэм, ятӏонэрэ мафэм, япэрэ мафэм ащ тыгъэр занкӏэу ипсырэп. Мары уиӏэшӏагъэхэр зыухырэм, хэта апэ зэбгъэлъэгъурэ, хэта уигупшысэхэмкӏэ уздэгуащэрэр? Кӏо, синэӏуасэхэр ары нахь къыскӏэмымэкӏэнхэу, кӏо, сызымыгъэукӏытэжьын фэдэу. Цыхьэ зыфэпшӏыхэрэр ары. Цыхьэ зыфэсшӏыхэрэр ары иджы залъэгъукӏэ тӏэкӏуи щытхъу цӏыфым ищыкӏагъ къысщытхъунхэу. Анахьэу ӏэпэӏасэхэм щытхъур тӏэкӏуи ящыкӏагъ, арыба? Уиӏэшӏагъэхэр Зыгорэм къыщыбгъэлъэгъуагъэу щыта? Хьау, зыгорэми къыщызгъэлъэгъуагъэп. Мыр зылъэгъутым елъэгъу, ащ адэкӏэ зыгорэми едгъэлъэгъугъэп. Зылъэгъу зыгу рихьырэм фэпшӏынэу мэхъу. Ары. Ба къыкӏэупчӏэрэр мыфэдэу уипкъыгъо тэри тыфай тиӏэнэу зэдгъэгъотынэу зыӏорэ. Ары, сшӏыгъэхэр синэӏуасэу зы ресторант орэхъу ясэты. Къыкӏэупчӏэх. Ягу рехьы. Нахьыбэм тэ фэдэ ошӏа, хыдра зыхэпшӏыкӏыгъа? Афэдэу къыкӏэупчӏэх. Кӏо, зыгу рихьы горэ къызкӏэкӏыжьи, ори фэсшӏынба зыгорэ сэӏошъ, фэсэшӏы есэты. Илъэс заулэкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, Щэбан дэгъу дэдэу къэтэшӏэжьы. Мары адыгэ телевидением исп унэ ор-орэу пшӏыгъэу къапщи къытфыӏубгъэуцогъагъ. Ащ сыд фэдэ мэхьанэ ептыгъагъэр? Сыкъызэкӏо илъэсым Адыгэ радиом и гъэпсын илъэсишъэ хъугъэу ащ тефэгъагъ. Ащ ихьатыркӏэ яфэсшӏыгъ. Саугъэтэу яфэсшӏыгъагъ ар. Кӏо, щагум дэтынэу цӏыфхэр ащ щызэблэкӏыхэба, ялъэгъун фэдэу дэдгъэуцуагъ, ау иужым Тэу Аслъан Мыфэдэхэр кхъэу щыт щагум дэтэу къекӏурэп, мыр зыгорэ игъэдэхэнэу щытэп, мыр шъхьафэу бгъэлъэгъон фае аӏуи зеӏом, ар ӏутхыжьи, кӏо музей горэм еттыжьыгъ. Мы мыжъо гъэдэхагъэхэм Болэкъо Щэбан гупшысэ ин ахилъхьагъ, ау ар зыгукӏэ нахь зылъыӏэсыщтхэр, нахь зыхэзышӏэщтхэр хымэ къэралыгъом щыпсэухэрэ тилъэпкъэгъухэр ары. Адыгэ чӏыгум илъэсыбэрэ фэлӏагъэхэу къэкӏон е къэкӏожьын амал зимыӏэхэр чӏыгужъым къикӏыгъэ етӏэ ӏэбжыбым бэрэ къыкӏэлъэӏухэу къыхэкӏыгъ. Ащ кӏэхъопсыщтыгъэхэ зидунай зыхъожьыгъэ тилъэпкъэгъухэу зытыратэкъонэу зинасып къыхьыгъэхэри ахэтых. Аущтэу агъашӏоуи яунэхэми ащызэрахьэу мэхъу. Адыгэ чӏыгум щыщ ӏахьэу мы мыжъохэр ӏэрыфэгъоу ӏэкӏыбым зыдахьын алъэкӏынэу Щэбан къыугупшысыгъэх. Урыс Советыр зызэхэкъутэм, а лъэхъаным япэ дыдэ къихьагъэм сащыщ. Ащ тыкъэкӏот зэхъум, Къытфаӏопщыгъ, къытфагъэпытагъ. Ятӏэ къыздэшъухь, мыжъо шъхъэйхэр къыздэшъухь, тянэжъ-тятэжъхэм якхъалъэхэм ятетэкъот. Арэу яӏуи, къытфагъэпытагъ. Ар Кӏо зыдэтхьыгъ. Ащ елъытагъэуи мыхэр гъэйрэкӏо кӏо зы мыжъо горэ синаӏ тесци, сыдэу даха мыр сӏуи къызысэштэм, мыр итӏанэми мыр къыкӏэлъыкӏуагъ. Мыр мыфэдэу щытын фаеп, кӏо имыст инэз Зы пхъэджэ зэрахьани тлъэкӏыт, сэшӏа? Нахь теплъэ дахэ иӏэн хъун сӏуи афэдэу къэсгупшысагъэу щыт. Тыркуми илъ мыжъо абдж. Гъогу урыкӏо зыхъукӏэ узэлъэпаот мыжъох мыхэр. Мыжъо гъэшӏэгъонхэп. Ау мыр Тыркум е Иорданием е Израилым зы нэбгырэ горэм моу фэдэу къищтыгъ, мыр адыгэ чӏыгум къикӏыгъэ мыжъу. Ащ хъун лъапӏэ хъун. Ыпэкӏэ къызэрытӏуагъэу, Болэкъо Щэбан сурэтэу ылъэгъухэрэм гукъэкӏхэр афешӏы, атришӏыкӏыжьынэуи ыгу пэблагъ. Мыекъуапэ икъэлэ гупчэ ит унагъом инамыс къэзгъэлъагъорэ сурэтыр зелъэгъум, кӏишӏыкӏыжьыфэ шӏуабэ дэшӏагъ. Сурэтэу плъэгъугъэм зыгорэ уигу къызигъэкӏыжьэ, ар уегъэшӏа. Мары гущыӏэм пае мы сурэтыр зэрэслъэгъоу мыр сшӏыгъагъэмэ хъуни. А мэфэ дэдэм сурэтым исурэт тесхи, мыщ тесшӏыкӏыгъ. Сабыитӏум сигу яӏугъ. Уигу зырихьыджэ, иуж уехьа тэ фэдэмэ. Мары адыгэ хабзэм лъэпкъыр егъэдахэ, ащ фэгъэхьыгъ сурэтыр. Ары, ары. Арын фай угу къэзгъэущыгъэр. Ари хэт. Мыщ ипэ иджы сабыитӏу тетыгъ, нан, тат, адыгабзэкӏэ шъукъыддэгущыӏэ аӏозэ. Сабыим удэмыгущыӏэмэ, сабыим бзэри къыдэхъутэп, хабзэри къыдэхъутэп. Ар паекӏэ мы сурэтхэм сэ уасэ ясэты. Болэкъо Щэбан адыгэ лъэпкъ шэн-хабзэхэр ымыгъэгъуащэу къеухъумэх. Адыгеим къызэкӏожьым, къызхэкӏыгъэ лӏакъом щыщ цӏыфхэр нэӏуасэ ышӏыгъэх ыкӏи ахэр лъапсэмкӏэ зэрэпэблагъэхэр ыгъэунэфыгъ. Адыгэм Хьаткъуай, Къэбэртай, Беслъэнэй, Сэшӏа, Шапсыгъ, Абзах ахэм зымыстым ягущыӏакӏэ зэтефыгъэу щыт, макъэхэр зэтефыгъэу щыт. Тэ Тыркумджэ Балыкъоу тэкӏо. Балыкъоу тэкӏо. Къэбэртаим Балыкъо къытаӏо. Ы хагъахъо. Кӏо, мыщчи, мыщчи тэ занкӏэу Балыкъо тылъыхъугъ, тыкъызэкӏом. Тфэгъотыгъэп, идгъотагъэп. Иужым Бэлокъо Аслъан нэӏуасэ сыфашӏыгъ. Аслъанрэ Сэ сӏуагъ, нэӏуасэ усфэхъутагъ, сэ тызэунэкъощ шъыпкъ, зэтӏон тлъэкӏытэп, тызэкӏэупчӏахьын фай, зыгорэхэр зэтефэн фай. Илъэс пчъагъэ хъугъэ. Ори уишӏошъ мыхъункӏи хъун, сэри сишӏошъ мыхъункӏи хъун. Итӏани тызэкӏэупчӏахьэу едгъэжьагъ. Мэфитӏу къэс зы сыхьат горэм, сыхьатныкъо горэм тызэӏукӏэ зэпытыгъ. Иужым тятэжъхэр яцӏэхэр зызэтэгъапшэм, ащ зэхэтых, зэфэдэхэр яхэтых. Иужым макъэ, янахь гъэшӏэгъоныр макъэ. Аслъан седэӏу зыхъукӏэ, Аслъан къэгущыӏэу седэӏу зыхъукӏэ, тащыщ горэм, Тыркумкӏэ тащыщ горэм, тащыщ горэ къыстэгущыӏэ фэдэу къысщэхъу. Ащ а макъэр генетикэу щыт. Ар бгъэкӏодын плъэкӏытэп. Икӏ адыгэр зыгорэм хэхьагъэу урысыбзэ е тыркубзэ тэ фэди орэгущыӏэ. Адыгэ къызыфэзыджэ мыр адыг, игущыӏакӏэкӏэ къэсэшӏэ, имакъэкӏэ къэсэшӏэ. Ар кӏодынэу щытэп. Афэдэу сянэшхэри сгъотыжьыгъ, тиунэкъощхэри сгъотыжьыгъ. Тыдэ щыпсэурэ адыгэри дунаим къеухъумэ. Зэмыхъокӏэу зы тарихъ, зы чӏыгу, зы хабз зэщыщ тызышӏырэр тызэшӏозымыгъэкӏодырэр. Адыгэ пэпчъ ылъапсэ адыгэ чылэ зэрэщыӏэм фэдэу дунаим тыдэ щыпсэурэ адыгэ пстэуми адыгэ чӏыналъэр, чӏыгур, хэкур атеубгъуагъ.